non solo stagioni, ma anche luoghi. Luoghi importanti, come Udine, che ha dato i natali a compositori e composizioni che oggi fanno parte di quel bagaglio musicale che questa sera cerchiamo di celebrare. Non Udine, ma il suo castello, l'edificio simbolo della città che oggi ospita i musei civici e una meravigliosa pinacoteca. Luoghi in cui vivere sensazioni, a Busà fantatis bielis, zoventù come a Udin no si cjate in nissun lûc, luoghi come teatri di emozioni e di semplice vita montana che villotte come questa sanno incorniciare con grazia ed eleganza. Di Luigi Garzoni, Ce biel cjistiel a Udin. O ce biel, o ce biel cjistiel a Udin. O ce biel, o ce biel cjistiel a Udin. O ce biel cjistiel a Udin, o ce biele zoventù. O ce biel cjistiel a Udin, o ce biele zoventù. Zoventù, zoventù come a Udin. Zoventù, zoventù come a Udin. Zoventù come a Udin no si cjate in nissun lûc. Zoventù come a Udin no si cjate in nissun lûc. A Busà, a Busà fantatis bielis.